Уже тӀокӀаб бухӀи жо хутӀун ус машиналда цӀа баккун буго. Жив квачаца хвечӀого гьуни. Ус машиналда цӀа баккараб мехалъ бачӀун буго машина тӀад. Бихьули, Аллагьас гъодинги бахъула гъоб всё равно. БоцӀи буго чи вугони, нилъер яги хъумур кӀанцӀула, яги цо жо кӀанцӀула, яги шакал чӀо, гъодинги уна гъоб всё равно. Гъодин иналдаса нусго нухалъ, гъо рес гьечӀо чиги вохизавун ани лъикӀ гьечӀищха? أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Иншаллагь, гьаб нилъер тӀаде бачӀараб рузман къоялъ Аллагьас баракат-рахӀмат бачӀараб батаги, нилъеда рачӀунеб балагь нахъчӀваялъе сабаблъун ккезабеги, лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе тавфикъ нилъее кьолеблъунги гьабеги. Хириял диналъул вацал, нилъеда лъалаха ахир заманалда, ахир заманалда тӀахьазда хъван букӀуна гӀагарлъиялда гьоркьоб хурхен дагьлъилила. Къойдаса къойде гӀагарав чи цоцаздаса, гӀагарав чи цоцаздаса рикӀкӀалъилила буго ахир заманалда, на самом деле. Значит, нилъеда лъала гьабсагӀат, значит, дир регӀелалъул мисал бачаниха, дир регӀелалъул мисал бачани, уже вацгӀалцин гӀагарав гурев чияс вакъд вачӀунев вуго. Гьадаб цо дагьал чӀахӀиял нужер регӀелалъулха, нейдаги бицун рагӀунеб букӀиндалха, гьитӀинаб мехалъги бихьулеб букӀиндал, гьанже дагьал чӀахӀияб регӀелалъул цунагӀал вацгӀадан вукӀунан. ГьедигӀанги цоцазда лъикӀ рукӀунан. Гьелцинги ахир заманалда, на самом деле, къойдаса къойде, гъоб тӀахьазда хъван бугелъул, гъобцинги цоцаздаса рикӀкӀалъилила, амма гъоб хурхинабурав чиясеги кири букӀинарищха? Гъоб гӀагарлъи хурхинаби кутакалда шаргӀалда беццараб, кутакалда шаргӀалъ лъикӀаб къимат кьолеб, гӀадамазеги вокьула гъодинав чи. ШаргӀалда беццараб жо гьабулев чи гӀадамазда рихунарелъул. Гьелцинги нилъеца кутакалда кӀвар кьезе кколеб жо буго гӀагарлъи хурхинаби. Нилъеда лъала, даже шаргӀалда бищун лъикӀаблъун рикӀкӀуна цунагӀал ячине. Вообще, гъоб бугила гӀагарлъи лъунеб бакӀал. ЦунагӀал ячине лъикӀаб букӀуна, гъоб бугила гӀагарлъи лъунеб бакӀал. Гъоб гӀагарлъи лъугӀинчӀого букӀинеха. Гьанже, мисал, цунагӀал гъос ячани, уй цӀидасан гӀагарал чагӀи лъунареха гъозул, вообще близкий гӀагарал чагӀи лъуна гъозул. Гьелцинги нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, гьаб заманалда вообще-го ина-ина буго гъоб нахъас нахъе. Гьанже гъоб хурхинарал чагӀиги рукӀуна, щибаб тухумалда вукӀуна цо-цо чиха, цо цеве-цеве лъун, гъоб кутакалда лъикӀаб жо буго гъоб. Цо-цо чи вукӀуна гъодинав, гъодинав чиясул къимат гьабизе ккола нилъеца, гъодинав чиясул поддержка гьабизе ккола нилъеца. Гъов вуго на самом деле шаргӀалдаги, тӀахьаздаги, хӀадисалдаги, киса-кибеги беццараб жо гьабулавго чи вукӀуна гъов. Гьелцинги гъосие поддержка гьабизе ккола нилъеца. Нилъеда лъала, цунагӀаллъи, жеги гьелдаса добегӀан бугеб гӀагарлъиялъулцин гуреб, кӀиго ваццин кӀалъалареб заман буго гьабсагӀат гьаб. ГьечӀищха? Нилъеда лъала, нилъее балъго гьаб гуро, кӀиго вац цоцаде кӀалъалареб заман бачӀун буго гьабсагӀат. Родной вацалха. Цинги хал гьабураб мехалъ, диналъул вацлъийила абураб жо. Гъоб кутакалда гъобги къуватаб жо буго гъоб. Гъоб диналъул вацлъийила абураб жо. Гъоба батӀаяб цель гьечӀелъул. Дуе на самом деле ракӀ-ракӀалъ Аллагьасул диналъул вац вокьулев вугони, дуе гъов щай диналъул гӀололъа дуе вокьулев вугев, ва жан цоги цель гьечӀелъул. Гьелцинги диналъул вацлъи уже цебейинаб буго. Гъоб квеш бугила гуро нилъ. Нилъеца абула буго, гьаб рахъал нилъего бидулаб гӀагарлъи, унераха бидул гӀагарлъи. Кровное братство щиб гъодияб. Гьагъаб рахъги нилъеца нахъе ккезе боларо. КӀванагӀан нилъеца, основной гьанже гьаб заманалда букӀуна, лъимал сабаблъунги букӀуна, чанги цо гӀиси-бикъинаби букӀуна, гьанже гӀисинал лъимал рукӀуна гьечӀи, цоцазда гъо рагъдониги абун, гъол лъимал гьагъаб рагъдон бащдаб сагӀат гьаласан вацал гӀадлан лъуна. Гъол лъималлъидал гъол. Гъозул эбел-эменцинги лъугьана тӀокӀаб гӀурмиялъ кӀалъаларел чагӀи лъуна эбел-эмен, гьагъал лъимал сабаблъун. Нилъеца хал гьабе гьанже гьагъаб жо нилъеца пикру гьабунеха нилъеца, букӀине ккола нилъеца пикру гьабуни. Гъол лъимал нилъеда рихьула итак цадахъ рукӀуна гъол. Нилъ барщун рукӀуна цинги. КӀиго вац цоцаде вообще кӀалъаларел чагӀи лъуна гъозул вообще-го. Лъимал цадахъ рукӀуна гъоб, рагъдезеги рагъдола, цинги расандеги расандула, гъоб рагъдон цо бащдаб сагӀаталъ рукӀарал чагӀи гӀадин лъуна гъоб кӀочонха, лъималлъидал гъол. Нилъ барщула цинги. Гьанже хӀакъикъаталда хал гьабуна, гъол лъимал барщизе кколароанищ, гъолъа цоцалъ рагъдорунге. Гъол барщуларо, нилъ барщула. Икра гьагъаб жо буго, нилъеда цо букӀине кколеб хӀалда, гъоб исламалъул бичӀчӀи нилъее щвани, нилъеда гъобги бичӀчӀани букӀине кколеб хӀалда, гъоб жо букӀунаро. Бихьинчиясул къагӀидаго буго гьеб, я вагъдела вукӀуна гъо, яги цо вац вухула гъо, ишха, гъоб гьабизе ккола гуро гьелъ. Ну, бихьинчи гъодив вукӀунев челъилаха. Ну, жибго цо иго чи вагъдунаги абун, дагьал тӀадегӀан ругел чагӀаца, наоборот, цӀикӀкӀун гӀакълу хӀалтӀи гьабизе кколеб. Гъозаса гӀисин лъезе бегьуларелъул. КӀиго гьитӀинаб лъимер вагъдунаги абун, гъо кӀиясего эменалги, эбелалги гъозасаги гьитӀин лъезе бегьуларелъул. Гъоз гъозиеги гӀакълу кьезе ккола, гъолъ нилъ чӀахӀиял ругел. Гьелцинги лъимал сабаблъун, нилъеда бихьула буго, лъимал сабаблъун цоцалъ ракӀ хвей тоге. Нилъеца абула гьечӀо, бокьа-бокьа лъимал рухизе тейила, мадугьал жо гьедин абула гьечӀо нилъеца. Нилъеца абула буго, гъол сабаблъун нилъ барщун чӀогейила. Нилъеца гӀакълу гъозиеги кьей, кӀиявго цоцазда ричӀчӀине кколелъул. Мекъас мекъабилаги абила, витӀарас витӀаравилаги абила, лъугьана гъоба тӀубазе бер, кверги бачана лъугьана. Квер ккола бачине главный жо. Гьагъаб нилъеца квер бачани, гъоба гӀадада гурелъулха абулеб, нойца цоцалъ салам тӀибитӀизабейила. Гъоб просто гӀадада абулеб гуро гъоб. Дуца цо диналъуца квер бачуна бугони, все равно дур гъосехун, гъоб дур гъосехун бугеб цинги, гъодарелъа цоги негативный кешащинаб жо дагьлъула букӀуна дур. Дуца квер бачуна бугелъул гъосул. Гъолъ буго нилъеда абулеб салам цоцазда гьоркьоб тӀибитӀизабейилатила. Цо гӀараба вачӀун вугила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, гъос абун бугила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, дуца, я Аллагьасул Расул, дуца жинде малъейила дила, дуца жинде малъейила алжаналде гӀагар гьавулеб жоги, жужахӀалдаса рикӀкӀалъизавулеб жоги, малъейила жинде, ламуго гъос. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абула буго, тӀоцебесеб бугила дуца Аллагьасе лагълъиги гьабизе, ширкги гъорлъ гьечӀогун. Лагълъи гьабила Аллагьасе бацӀцӀад. КӀиабилеб бугила дуца как байила, какал тӀадчӀей гьабила. Лъабабилеб бугила закат кьейила. Значит, закаталъул гьечӀо кӀиго рагӀи абилан гьаниб бачӀаралъул гъоб закаталъул нилъеда ккола, закаталъ абураб мехалда гъоб нилъехъа бахъула бугеб жо ккола нилъеда. Гъоб нилъехъа бахъула бугеб гуро, гъоб нилъер гуро гъоб. Дур закат кьезе, дур мисалалъе, дур бизнесги бугони, дур магӀишатги бугони, дур закат кьезегӀан дуе щунги бугони, гъоб закат кьезе кколеб гӀарац гьечӀи, нилъеца кьезе кколеб. Гъоб рукнулъидал. Гъоб мискинчияс тӀад лъураб гурелъул, гъоб ичӀарав чиясда гъоб. Гъоб Аллагьасго лъураб буго. Гъоб гӀарац духъа бахъулеб гуро, гъоб гӀарац дурцин гуро гъоб. Гъоб буго дов мискинчиясул. Щив ватаниги ха. Гьанже Аллагьас мисалалъе, гӀагарлъиялда гьоркьоб нилъеда бихьула. Цо бечедав вукӀуна, цогияв мискинав вукӀуна, вукӀунарищха? Аллагьас гъодин бижун бугеб. Гьав бечедав чи щай бечедавлъун гьавунго? Жиндего гӀоло вукӀине гуро, кинаб жиндего гьабизе? Кумек гьабизеха. Гьасе Аллагьас ризкъи кьун букӀуна, гъоб закатги кьолеб гӀагарасе кьолеб лъикӀаб гилалла чӀе. Гьасе Аллагьас ризкъи кьун букӀуна, гъос гъо жиндего гӀагарав чиясе кьезе, гъосе кумек гьабизе букӀине. Гъо нечезавзе гуроха. Гьанже цо бакӀалъ, дида ракӀалда буго, цо бакӀалъ зарплата бакӀаризе чи тун вукӀана чӀе. Зарплата бакӀаризе чи тун вукӀана. Цинги, ва зарплата кьезе заман щвараб мехалъ, гьадна гӀадамал цӀураб бакӀалъ гъос кьолеб букӀараб зарплата. Просто цо бугониги, цо абсолютно чияс бакӀараб гӀарац бугониги, гъос кьолеб букӀараб гӀадамал ракӀараб бакӀалъ гъосас, гъочиясухъ рикӀкӀине рикӀкӀун гъоза цебе, живго нормально вукӀун, дур нормально вукӀун, кинабго жо дагьаб. Нечон хведарищха гъо? Живго лъикӀ вуго, дур кинабго нормально вукӀун, лаган гъосул зарплата кьолеб букӀараб цогияца бакӀараб. Гъодин гуро закатги кьезе кколеб. Гъовги нечезавун, гьабилесев тӀагӀинабун, мун ихьараб мехалъ кигӀан гъоде хӀажалъи бугин, тӀурулеб хӀалда гуреб. Алъкъунги кьезе бегьулелъул. ГьечӀищха? Гъорцинги гъоб закатги гъодинаб буго. Нилъеда мисалалъе ккола, значит, пример ханчи. Значит, кӀуди гӀумер гӀарац нилъе бугеб, нилъеда ккола бащдаб гӀарацин дура. Унаро, гъоба раси гуреб жо баккула, дуца рикӀкӀараб мехалъ. Гъоб закаталда цоги мисал букӀана, нилъеца бицунги букӀана, ккола гьаниб доб Россиялдаса гӀеде цо гӀолохъабаца гъоб закаталъул бицинеги, гъолъул закаталъул бицараб мехалъ цо чияс, ресалдаго чиясе, доб Россия дуни, гъодинаб бакӀалде ккей, Россиялда рагӀана доб Сибирь доб мухъалъ гӀеде городалдаса цоги городалде гьоркьобе гӀемер расстояние, гьоркьоб расги гьечӀеб. Я заправка, щибниги гьечӀеб, просто пустыня беха. Гьедин квачараб мехалъ, гьеб буго случай унгунго букӀараб нилъер заманалда. Гьаб квачараб заманалда Ккун вуго гьагъав чи, гъоб закат кьезе кколев вукӀарав чи, гъов лъикӀ ресалавго чиги вукӀун, гъов вукӀун цин цо городалъул цоги городалде ина. Гьаб ургъулабги жо гуро, гьеб буго букӀараб жо. Ина вукӀун вуго, гъосие закаталъулги бицун вукӀун вуго. Гъосул кӀиго, гьединги рес бугев чи вукӀун вуго, 2 миллионги хадубги чи, примерно гьединаб гӀарац баккулеб вукӀун вуго гъосул, настолько рес бугев чи вукӀиналъха. Гъо чи инаго цинги гъосул машина чӀун буго. Машина чӀун буго гьаб квачаца, доба нилъерани гӀадин, 15-20 гурелъул градус доба, доба 70-ги, 50-ги, 60-ги букӀунарищ доб квачараб гьалъул Сибирь домухъалъавиде. Инав чӀун буго машина, цониги я машина ба чӀун буго, чӀун буго, квачацаги хола вукӀун вуго, машинаги бачӀина гьечӀо гъодинаб бакӀха. Гъосул уже гьабилесе тӀам тӀокӀаб батӀа, гъосие выходги букӀинчӀо, рухӀ хирияб йолъидал. Сан рухӀ нилъее бокьулел, бокьулев чиясе жиндиего рухӀ хирияб буго. Гьагъав чиясинги уже гьабилесеги тӀам тӀокӀаб батӀа выходги гьечӀогун, хвезеги чӀезе боларелъул. Гъос бахъун цо гурун бухӀун буго, хинлъизе вукӀинаха машинаялъул. КӀиябилеб бухӀун буго, лъабабилеб бухӀун буго, ункъабилеб бухӀун буго, гьеб мехалъги тӀаде машина бачӀун гьечӀо. Уже тӀокӀаб бухӀизе хутӀун гъос машиналда цӀа баккун буго. Жив квачаца хвечӀого. Гъос машиналда цӀа баккараб мехалъ бачӀун буго машина тӀад. Бихьулеб, Аллагьас гъодинги бахъула гъоб всё равно. БоцӀи бугев чи вугони, нилъер яги хъумур кӀанцӀула, яги цо жо кӀанцӀула, яги шакал чӀо, гъодинги уна гъоб всё равно. Гъодин иналдаса нусго нухалъ, гъо рес гьечӀев чиги вохизавун ани лъикӀ гьечӀищха? Аллагьас гъодинлъидал нилъеде абула бугеб. Закаталъул нилъеца гьедин мисал бачана, гьеб закаталъе гьеб кутакалда кӀвар бугеб рукну буго гъоб. Гьелъинги гъодинаб жо бугев чи вугони кьуни лъикӀаб буго. Гъолъ гъоб цӀунула. Нилъер закат кьуни Аллагьас нилъер гъоб боцӀи цӀуниялъе сабаблъун ккола гъоб. Ункъабилеб бугила гъоб алжаналдеги гӀагар гьавулев, жужахӀалдаса рикӀкӀад гьавулев гӀагарлъи хурхинаби. ГӀагарлъи хурхинаби. ГьедигӀанги кутакалда кӀварги бугеб, нилъеца гьабизеги кколеб, гьабичӀо нилъги рорчӀулареб жо буго гьебги, гӀагарлъи хурхинаби. Гьединго абула буго, бищун лъикӀал жалазе, нилъее Аллагьас нилъее хех кириги кьолеб, нилъеда бихьулеб, нилъее гъолъул пайдаги щолеб жоялдасанги кколеладла, Аллагьас нилъее кири кьолеб жоялдасан кколеладлаха гӀагарлъи хурхинаби. Гьединго цинги нилъее Аллагьас мисалалъе, гъоб кин мисалалъе, гьабсагӀат цо тухумалда цо чи вугони, цониги чиясда данде кколаро, мисалалъе. ГӀагарлъар я вацазего данде ккола гьечӀо, я вацазего данде ккола гьечӀо. Уже дуниялалдаго гъосда наказание бихьула бугури. Гъов гӀадамасда данде кколаро чи лъуна. Гъов ккола цо багьалъи ахиралда я гӀагарлъиялъги къимат гьабуларев, вацаяцацаги къимат гьабуларев чи. Мадугьалзаби къваран унарелъул. Гьагъав чиясда дуниялалдаго бихьула гъов. Ахираталда щвезегӀанцин худичӀого, дуниялалдаго на самом деле инжитлъула гъов чи. Гьеб буго гьаланиб абулеб. Мун лъикӀ вугони, мун гӀагарлъи хурхинабулев чи вугони, дур берда бихьулаго, дуе гъолъул пайдаги букӀуна. Нилъеца бокьараб гьабулеб жо дуе пайда щвезелъул гуро гьабизе ккола, Аллагьасе гӀоло гьабизе ккола. Гьеб Аллагьасе гӀоло гьабун хадуб Аллагьас кьола гъоб итак. Яги гьаниб кьола, гьаниб кьечӀони гъоба кьола. Амма нилъеда гъоба кьо хадуб ракӀалде кколеб бугоха, дуца гьабун щинаб лъикӀлъиялъул кири Аллагьас гъоба кьезегӀаги тун букӀаранила кколеб буго нилъеда ракӀалде. ГьабсагӀат гьанивги вукӀун, дуе, мисалалъе, дуе кири щваниги, дуе лъикӀлъи кканиги ккечӀониги, гъоб уна, унарищха? А так ахиралда бищун къварагӀунеб, гъобалъаха нилъее къварагӀун букӀунеб. Кумекги къварагӀун букӀуна, муго жужахӀалдаса цӀунизе къварагӀун, гӀазабалдаса цӀунизе къварагӀун, кинаб гъоба нилъее къварагӀун. Нилъее цинги гъоба гьаниб гьабураб лъикӀлъиялъул кири Аллагьас кьураб мехалъ нилъеда кколила, кинабго гъобаги кьезе тун букӀараанили. Гьанже, мисалалъе, Аллагьас дуе сахлъи кьола гьабураб. ГӀагарлъи хурхинабиялъухъ Аллагьас дуе сахлъи кьола, дур гӀумру халат гьабула. Цинги гьединал гӀемерал кираби руго, мисалалъе. Гьел цинги гьаниб Аллагьас кьолеб жоха нилъее. А так гьаниб кьечӀун гъоба кьуранищ кколел, гьедигӀанги гъоба Аллагьас гъоб дагьаб гӀатӀидго кьолеб буго нилъее. Лъабго тӀабигӀат бугила алжаналъул агьлуялъул букӀунеб. Лъабго тӀабигӀат бугила. Гьанибги лъабго. ТӀоцебесеб бугила дуего квешлъи гьабурав чиясе лъикӀлъи гьабе. Алжаналъул агьлуялъул гӀемерал рукӀунарищ гьавал? Гъоза гьоркьосан лъабго бугила дилаха дуего квешлъи гьабурав чиясе лъикӀлъи гьабе. Гьеб жо захӀмат гьабиб буго, на самом деле. ГьечӀищха, дуе квешлъи гьабурав чиясе лъикӀлъи гьабе, гьеб захӀмат гьабиб буго. Нилъее захӀматлъулаго. Бихьулеха, гъодагӀанас захӀмат гьаб букӀиналъ буго гъов алжаналъул агьлуялъул тӀабигӀаталдасан кколеб. ГъодагӀан захӀмат гьаб букӀиналъ. Дуцаги, мисал, гъосие данде квешлъи гьабуни, дуда муго кигӀан лъикӀавила кканигино, дуда гьоркьоб батӀалъи букӀунаро. Адин-адинлъи гьабун бугеб, бетӀищха? Мун адин нолалда чӀунечӀелъул дуниялалда. Адин ноль кин мисал, дуе квешлъи гьабуна, дуца квешлъи данде гьабичӀо. Дуниялалда дуе адин ноль ккана по-любому. Мун къунечӀищха цо балараб мехалъ мун къун вукӀуна, нилъеда бихьи дуниялда. Ахираталда къун вукӀунаро. Ахираталда дуца гъоба гъосе 10-0 гьабула. КӀиабилеб бугила дуда зулму гьабурав чиясе тӀаса лъугьин. Дуда, мисал, зулму цо чияс гьабуни тӀаса лъугьин. Гьебги захӀмат гьабизе буго. ТӀаса лъугьин нилъеца гъосе данде бечӀула нилъеца. Нилъеца гъодин толаро. Амма тани ахираталда гъорлъухъ нилъее кири буго. Гьединго лъабабилеб бугила, дуе, мисалалъе, дуе цо кьечӀо, дуца кьуна. Дуе кьоларев чиясе дуца кьола буго. Мун, мисалалъе, пример, цо чи вачӀана, цо бикьулаго именно мун гьоркьов виччана. Духъе гъодин бикье щвараб мехалъ, дуца бецӀиларо гъосда, дуца гъосие кьела. Мунго, мун цо жоялъа къосинавурав чи, дуца гъосие кьела. Гьеб бугила алжаналъул агьлуялъул тӀабигӀаталдасан бугеб тӀабигӀатги. Гьединго Маймун бин Магьран абурав чияс абулеб буго, цӀаларав чияс, лъабго жо бугила бусурманчиясулги капурчиясулги бащад букӀунеб жо. Гьанже мисал, дуца цо щибал бицина гьабсагӀат, бусурманчиясдехунги капурчиясдехунги цохӀого хӀал дуца цӀунизе кколеб жо. ТӀоцебесеб бугила, дуца мисалалъе бусурманав чиясде букӀа, капурав чиясде букӀа, батӀа дуца къотӀи гьабун бугони цо жоялъе, гъоб тӀубазе кколела дуца. Дуца тӀубазе тӀадаб, на, бусурманчи вуго, бусурманасе бегьула, капурчиясе, на, бегьав чи вуго. Гьедин букӀунарила. Дуца раз гъосие къотӀи гьабуни, гъосда цебе дур хӀакъ буго, дуца тӀубазе кколела гъоб. КӀиабилеб бугила, мисалалъе, дур гӀагарав чи бусурманав букӀине рес гьечӀищха чанго гьадинаб жо? Бусурманав гурев гӀагарав чи дур вугони, бусурманав вуго, дуца гӀагарлъиялъул хӀакъ кӀиясул бащад цӀунизе ккола. Гьав как балев чи вуго, гьас баларо. Гьав къварарав чи гуро, гьедин бегьуларо. Гъо дур гӀагарав чи вугелъул, кин вуго дур гӀагарав чи лъун вуго гъо. Гьелцинги гъобги цӀунизе ккола. ГӀагарлъи дуца даже капурав чи вугони, дуца гъолъулго гӀагарлъиялъул хӀакъал цӀунизе ккола дуца. Дуца аманатила абурахъе нилъеца цо божилъи. Дуе цо чияс цо аманат гьабун буго, дуде бицана цо чи. Цо бусурманав чияс букӀани, капурчи дудеги божун цо бицани, дуца бусурманчиясул аманат цӀунула буго, бусурманав гурев чияс аманат цӀунула гьечӀо, гьединги бегьуларила. Дуца гьагъабги цӀунизе ккола. КъотӀи, гӀагарлъи, дуде гьабураб аманат божилъи. Бусурманав вукӀаниги, бусурманав гьечӀониги гьагъаб жо дуца цӀунизе ккола. БатӀалъи гьечӀо. ЦӀуничӀони мун вукӀуна къотӀуе рекӀкӀабурав чиги, божи гьечӀев чиги, гӀагарлъи хурхинабурав чиги вукӀуна мун. Гьелцинги гьеб жоги нилъеда лъазе ккола. ТӀадегӀанав Аллагьас абула бугила, гурхӀел, рахӀму кинабго Аллагьас бижараб гьечӀищха? Аллагьас абула бугила, рахӀмуялда, гурхӀелалдехунги обращаться Аллагьас абула бугила, дун вугила Рахман. Аллагьас сифат гьечӀищха, Ар-Рахман, Ар-Рахим, Аллагьас сифат буго. Мун вугила рахӀму дица бижараб. Мун рахӀму гьечӀо, гурхӀел къотӀи гьеб буго рахӀму, силату рахӀмилал гӀагарлъи хурхинабиха. Дур гъоб гьечӀони, Аллагьас дудаса гьаб РахӀманила абураб жиндирго сифаталъул гьагъаб дудаса мун гъодаса лишат гьавула, дуе гъоб щоларила, Аллагьасул гурхӀел. Дуца цогиясе рахӀму гьабулечӀо, Аллагьасул гъоб сифатла, гъоб сифат дуеги щоларо. Гьелцинги гъоб щай, нилъеда мисалалъе бихьула чанги. Инсан вукӀуна. Квешавги вукӀуна, лъикӀавги вукӀуна. Амма гъов инсан гӀадан гурев гъов квешав вуго. Гъоб гӀамал букӀуна гъосул квешаб. Нилъеда бокьарав чиясул рихине кколеб жо буго гӀамал. Чи гуро. Щай гъоб бегьулареб? ГӀамал рихине кколеб. Гьагъавго нилъеда квешавла ккун вукӀарав чи метер гъов хисараб мехалъ. Дуе гъов инсанлъа дуе рихун вукӀарав. Гъов инсан рихани дуе батӀалъи букӀунаро. Гьелъин дуе рихине кколеб жо буго гӀамал чиясул. Гъос абулеб квеша гӀамал рихине ккола, лъикӀа гӀамал бокьине ккола. Гьелда жанибги дуе хӀасадичӀа, зависть абураб нилъеда жахӀда. ЖахӀдалъул определённый чанго категория буго гьелъул. Чанги цо жахӀда бугила, нилъ куфруялде ккезе рес бугебцин. Кинабго мисалалъе. Нилъеца гьаниб гъоб буго, цо чияс лъикӀлъи гьабураб мехалъ, дур гъосие бугеб жахӀдалъ, гъоб лъикӀлъи дуда лъикӀлъилъун бихьула гьечӀо, амма Аллагьасда аскӀоб гъоб лъикӀлъилъунги букӀаго. Аллагьасда аскӀоб лъикӀаб жо буго гъоб, дур гъосде бугеб жахӀдалъ дуца гъоб лъикӀлъилъунцин рикӀкӀун гьечӀо. Гьагъаб буго опасный жо. Дуца гъоб лъикӀлъилъун рикӀкӀун гьечӀелъул. Аллагьас абулаго гьаб лъикӀаб жо буго, гъоб дур жахӀда буго чияс гьабиялъ дуца абулаго гьеб лъикӀаб жо гьечӀилан буго. Гьес гьев чияс лъикӀлъийищил гьабулеб абуна нилъеца. Гьедин абизе бегьуларо. Цоги, цо чияс мунагь тани, нилъеца абуна мисалалъе, цо чи вукӀуна, мисалалъе, кочӀохъан, мисал бачуна, кучӀдул ахӀулев чи вукӀуна. Гьанча гъов чияс кучӀдулги ахӀун, мавлид ахӀизе гъорлъараб мехалъ, гьав чияс мавлидал щиб ахӀулел абуна нилъеца, гӀайибал чӀвала, гьав щиб абулев чила, расул эсуринги щила. КочӀохъас мавлидал мисал буго гьес бачунаха. Гьагъав бокьараб мунагь, цо чияс, инсанас тараб мунагь букӀунаре гъос тавбуги гьабун, гьагъав мунагь дуца гъосда бадиб чӀвани, гъос тараб мунагь, Аллагьас гъо мунагьалда мунго ккезавулел. Нилъеца мисал цо гьадинаб бачаха, нилъеда бичӀчӀине букӀинеха. Гьел цинги бокьарав чияс тараб мунагь букӀунаре, сигарет цӀалев чи вукӀуна, гьекъолдулев чи вукӀуна мисалалъе. Тола гъос гьекъел, тола гъос сигарет, машгидалда гъой ккараб мехалъ абула, асухъ балагьел. Сонцерекъа гьекъолдулев вукӀарав чилъи. Гъоб гьекъойги гъосул, гъоб сигаретги Аллагь тӀаса гъосул лъун ватани, нилъ ккурелъул гъосие суд абизе ккола чай. Нилъеца цинги гъо мунагь гъоса бадиб чӀвазе бегьуларо. Гьагъаб гъос тараб мунагь нилъеца гъоса бадиб чӀвани, Аллагьас нилъ гъо мунагьалде ккезарулел. Гъоб дуца чӀухӀунлъа бадиб чӀвалабги. Дуда мугъ кутакав чила кколаго, киданиги я гьекъечӀо, я мехтичӀо, я бухӀичӀо чи. Жуги гьавги. Гьав що сонца гьекъолдав, жо машгидалъул къватӀив вахъинчӀо чи. Гьедин абизе бегьуларо. Нилъеда лъаларо Аллагьасда аскӀов гъойищ хирияб Аллагьас гъоб гӀамал тун хадуб. Нилъ щуго нилъеда лъаларо щай, нилъ лъикӀал рукӀине рес гьечӀо гъодинаб ситуация, щай мун чӀухӀулалъида вуго. Дуца гьабураб гӀамалдаса мун чӀухӀула вуго. ЧӀухӀун дуца гьабураб гӀамал Аллагьас къваригӀун гьечӀелъул. Нилъер умумуца барахъа чӀухӀараб хӀелеко хӀашуд къалла Аллагь, нилъер умумуца абула чечӀищха, лъикӀаб рагӀи буго, чӀухӀизе бегьуларо. Гьелцинги дур диналъул вацуда цо квешлъиялда вихьани, гъосие дугӀа гьабе. Аллагьас витӀун ккезавегийила. Мун гьедин хвайгила абичӀогон хагъав квешлъиялда. Мун витӀун ккезавегийила дугӀа гьабе гъодинав чиясе. Гьеблъида нилъеда гьарулеб бугеб жо. Гьединго гӀагарлъи хурхинабурал чагӀазе бугеб 10, вообще буго гьаниб хъван 10 жо гӀагарлъи хурхинабурав чиясе. ТӀоцебесеб бугила, гӀагарлъи хурхинабурав чиясда Аллагь разилъулила. Щай Аллагь гъосда разилъулев? Аллагьасда абулеб гӀагарлъи хурхине гьабейилан. Гьагъав чияс Аллагь разилъулила. КӀиабилеб, гьев чиясул рекӀелъе Аллагьас рохеллъинабулила. Щай гьелъие цинги бачун буго: «Инна афдалал аъмали идхалу сурури гӀалал муъмини». Бищун лъикӀал гӀамаладасан цояб бугила муъминчиясул рекӀелъе рохел лъугьине гьаби. Дуца диналъул вац вохизавуни, Аллагьас мунги вохизавулила. Гьеб буго гьалъул магӀна. Лъабабилеб бугила, дуца гӀагарлъи хурхине гьабиялдалъун малаикзаби рохулила дудаса. Малаикзабазул мунагьги кколаро, малаикзабаз ццин бахъиналъ, малаикзаби нилъеда рохелъиги ишха, рахӀматалъул малаик дуда аскӀов инлъиги гьечӀи дуе, гӀазабалъул малаик цадахъ вукӀиналъ. Ункъабилев, гьев чи бусурбабазда гъорлъ гьесие рецц гьабулел гӀадамаз. Гьев дуца, опять-таки, нилъеца бицун, дуца щиб гьабуниги, дуца мунго веццизе гӀалъул, лъикӀав вугила абизе гӀалъул гьабизе бегьуларо. Гьабулеб кинабго лъикӀабщинаб жо гьабизе ккола Аллагьасе гӀоло. Аллагьасе гӀоло абизе гьалъе гьаниб мисаллъун бачине бегьула, нилъеца кидаго абулеб: «Илагьи, анта макъсуди ва ризака матлуби», абураб рагӀаби кутакалъ лъикӀал рагӀаби руго. Дица тӀалаб, дир цель, Аллагь, мун вуго, дица тӀалаб гьабулеб буго дур разилъи буго. Щиб гьабуниги. Гьединго дуца пашманлъи лъугьинабула иблисалъул рекӀелъе пашманлъи лъугьинабула дуца. Щай? Гъоб максимально стараться гьабула нилъ рикьизаризе. Нилъее квешлъиялъе гуро, нилъее лъикӀлъиялъе ургъулеб гурелъул гъоб. Нилъ цоцазда лъикӀ рукӀин гъолъие выгодно гьечӀо. Гъоб пашман гьабула. Нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги кидаго иблис пашман гьабизе, Аллагь рази гьавизе. Гъоб кидаго пашман букӀине ккола. Гьединго Аллагьас дур гӀумру халат гьабулила. Дур ризкъиялда баракат лъезабулила. Гьелдалъун нилъер абула, даже нилъер абула, гьел дуца гӀагарлъи хурхине гьабуни, дур хварал чагӀи рохулила. Щай нилъер даже, нилъер букӀуна гьечӀи, дуца дур эменгун лъикӀ рукӀарал, эбел-эменгун, умумугун лъикӀ рукӀарал чагӀигунила мунги лъикӀ вукӀайила, гъодалъун гъо рохула, абуларищха, гьале гьаниб хъван буго гъо. Дуца дурго хварал чагӀи рохизарула гьелдалъун, гӀагарлъи хурхинабиялдалъун. Гьединго рокьи цӀикӀкӀунила цоцадехун, пашманлъи унила нилъедаса, гьоркьоса. Нилъ цоцалъ лъикӀ ругони, кидаго рохалда рукӀунареха, пашманлъи нилъедаса рикӀкӀалъулила. Гьединго хун хадуб Аллагьас дуе гьелда рекъараб кириги кьолила. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьеб гӀагарлъи хурхинаби кутакалда кӀварги бугеб, нилъеца жиб гьабизеги кколеб, гьелдалъун Аллагьасда цебе нилъее кириги букӀунеб жо буго. Гьелцинги максимально нилъее кин кӀваниги кӀвараб куцалда. Нилъеца мисал бачунарищха, дуда кӀвараб куцалда. Об Ибрагьим гӀалайгьиссалам цӀадаве рехараб моцӀрол цӀураб мисал бачунарищ, гъор жинда кӀвараб жо гьабулеб гьечӀищха? Цеве чамали километралъ аскӀове къазе кӀолареб цӀа свинабизе цӀунцӀра хьвадунеб гьечӀищха кӀалде цо дагьаб цо-цо каплаги босун. Цинги мун щиб гьабулайила абураб мехалъ, гъолъ амугъа жив вугила жинда кӀолеб жо гьабула. Гъодаса кӀолареб требовать гьабуларищ? Щай? لا إكراه في الدين ила абула. Нилъеда кӀолареб жо диналъ нилъеда тӀад къаларо. Дуца бокьухъе жо гьабела нилъеда абуларо. Нилъеда кӀолеб жо тӀад къала. Гьеб мехалъ, жинда гьаб гурен кӀоларилаги абу, нилъ нилъецаго ккизеги белароха нилъеца. А дида гьаб гурен кӀоларилаги абу, дуда кӀолеб гӀанасеб гьабе. Гъоле цӀунцӀралъул мисал. Аллагьасда цеве щвана цӀунцӀралъ щибила зеги? Я, дир Аллагь, дица дида бажарараб жо гьабунаха. Гъода тӀокӀаб бита кӀоларо, шиша босе кӀоларо, стакан босе кӀоларо, бачок босе кӀоларо, кӀоларо, гьеб нилъер киназда лъалеб жо. Гъода кӀола цо капля босе. Амма кӀвараб жо гьабун буго. Гъолъ нилъецаги, гӀагарлъи хурхинабиялдаги, мадугьалзабигун лъикӀ рукӀиналдаги, цоцалъ берцин рукӀиналдаги кӀвараб жо нилъеда бажараб нилъеца гьабизе ккола. Гьелъухъ нилъее буго. Нилъее данде квешаб мисалалъе гьабуни, мунгун гӀагарлъи лъикӀ рукӀине бокьичӀони, гьеб гъолъухъ гъосие буго гъолъул. Гъолъул жаваб гъос кьола, дуца гьабураб жаваб дуца кьола. КигӀан мунгун лъикӀ рукӀине гъо бокьичӀониги, мун всё равно стараться гьаве. Цо къоялъ, нилъер абуларищха, гъоб капля ганчӀей тӀаде тӀинкӀула, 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 гъолъ ва каратӀ гьабула, абуларищха. Цо къоялъги, гьагъаб щинаб мун стараться-ги гьавун, Аллагьасда цебе дуда батизе бугеб бетӀерда гъо. Дуда батизе бугеб. Гьелцинги нилъ максимально стараться гьаризе ккола, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьелде нилъ гьарула, рачунаги руго, ахӀулаги руго. Гъоб цо гьитӀинаб мисалги бачун тела, цо ахиралда цо нилъер доба росулъ хвел ккараб мехалъ. Доба цо хвел ккараб мехалъ, нилъер росулъ ккараб жо буго. Доба хвел ккараб мехалъ, доба доб хабалалъ бицун букӀана, ха, дица доба бицун букӀана гьадин, нилъ цоцалъ лъикӀ рукӀине ккеялъул, цоцалъ тӀаса лъугьине ккеялъул, цинги мунго мекъи вугониги, витӀун вугониги, ани диналъул вацасде аскӀове, цинги гъосде тӀаса лъугьайила абен, цинги цо случайги бицун букӀана, цо гӀолохъанав, цо херав чиясул ккараб случай, доба магӀарухъ цо ккараб случайги бицун букӀана, гьав гӀолохъанавго гъовги ракь сабаблъун цоцалъ дагӀбадилаги рукӀун, рагъдизеги рагъдун, ахирал цинги гьав гӀолохъанав вас гъов кӀудияв чиясда аскӀовги ун тӀаса лъугьайила, кӀиго иш лъабго иш къоялъ гъов кӀудияв чи хвана, гъов цо ха, дидаги лъала гьеб случай. Цинги гьавас воххоцаги холаго вукӀана, Аллагьасде реццила жо успеть гьавурав. Или гьебго жо ккана нилъер добаги, доб росулъ ккараб жо буго, гьагъаб цо чӀужугӀадан гуречӀа хвенкӀарай. Гьагъ гъойокъун хадув, нилъ бицунараб жоялдасан цояв унго, нилъего росулъ цо гьасда аскӀов унго. Гьас амуго жинда тӀаса лъугьайила. Гъо кӀудияв чияс амуго гьасде, мун цеве кканилан, живго дуда аскӀов вачӀунев вукӀана гьединго. Гьеб нилъер росулъ ккараб жо, анкьи-кӀиго анкьи цебеккун ккараб жо буго. Гьелцинги, диналъул вацал, расги букӀунаро. Мун мекъи ватаниги, витӀун ватаниги, просто инего тӀаса лъугьайила абе. Гъоги вукӀуна гъодинго ждать гьавун чӀун. Просто шаг цо вас ккола абизе. Дов вачӀинегӀан мунги чӀани, мун вачӀинегӀан довги чӀани, гьоркьоб лъагӀалаби уна. Цо гьитӀинаб ккарабго шаг тӀоцебе дица гьабе, дуца гьабе шаг. Бихьулеб берцинаб ишха. Гъос амуго живги ждать гьавун кӀанадахъа жо мун цеве кканилаха. Кидаго нилъ цере ккани лъикӀ буго нилъее Аллагьасда цебе. Гьелцинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ гьелде ахӀулаги руго, нилъер хирияв авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вохизеги вохула нилъеца гъодинаб жо гъосул умматлъидаха нилъ. Гьелцинги нилъ кӀвана стараться гьаризе ккола, Аллагьас кидаго рохалда теги, балагьалдаса цӀунеги, лъикӀаб бихьай квешалдаса цӀунеги.